I le suafa le atua o le tonga le alo ma le anganga pa ia. Whata alofa ma whawhelo ai atu i le pa ia maualunga o lau mai moa ma le whawhafonga sa moa i le nei aso saa. I nā vivi ia. A o hai ea se a le fia vivi. O lo tātou atua e siri ese o ia e le aise e tusa mai ia. Whai mai le whai upo e se funu male vangu o le mata upo e fitu o le tusi al profeta o Mika. O ai e se tusa ma oe o le wha maa ngalo ang sala. Ma ua le manatua soli tu la fono a e o totoi o lona tofi. Na te le wha moe pēa i lona to sa wa e fia o ia i le lofa. O le atua na te lafo a tātou ang sala uma i mea loloto o le sami. O le mea lea. I nā vivi ia tātou i le atua o le alofa lava o ia. O le vi inga e se funu male valu tātou te vivi ia i le atua. O saunia le kalesia whapo tonga ke usiano sa mo e pia. O le kalesia o loi te taita inga, le whawhianga inga, le susunga i le whaiwhau fo ma i a latu latai. Ma le whaletua i a lotu.
O le atua malona alofa. Ua whatu sa ina e le whaisalamo. O le paolo apa au e malu iai le tangata whatu atua. O lona winga. E malanga lava le tangata i lona ola e tusa malona wala wina. E mauti noa le malu i le alofa o le atua. E matua malu lava le tangata i le alofa o le atua. E tali tonu o le mauti noa lea o le alofa o le atua. O lo i loto manganga o i tato uma. Patasi ma le au fai pese a le kale sia whaputonga ke usiano sa moa i le ai o ni wei. A o langi ina le pese se lau lima sifuru mana iwa. O le kale sia i le ai o ni wei. O lo taita ia le susunga i le toi ina ia efu ma le faletua ia hana. Ina pe pese ia i le atua i le pese se lau lima sifuru mana iwa.
O le mauti no le malu o le tangata I le alofa o le atua. O loo I le nganga fo'i o le faisalamo a o malanga ai e o si tau langa I Yerusalema. O le salamo o ta ua o pese mai o ai. O le ala leo o le fesili o le taitai malanga I le fo'i ipu mua mua. Pe mai fea ea lo u fesoson. O le fesili e tusa o le tuspaia e Peru ma le whaperetania. O le fesili awa o le fili e nofo I maunga ma lama mai e o malanga. A ua faa lili wina e tua awa mamai. Ua le o le fesili a o le mautino. Awa aia le fili e mautino o le atua e fesoso ani mai. Ua faa pia fo I se langona I le au fai pese le whaka sa moa I ala mangoto. A o langina le salamo se lau lua se fulu manetasi. O le kalesia o lo taita I alama le sunga I le whawhia ngainga I a whaatafa nefu ma le whaletua I a si nua. I nā vivi ia I le atua salamo se lau lua se fulu manetasi. Father,
tatou fesoasoa ni sili ma le mautinoga e mai le alii lea o lo au mai a ele salama o fitu sifulu ma le lua foi upu e ono se ata faafatusa e faapea e alu ifu o ia e pei o le ua i le mutia ua seleseleina e pei o le timuga e susu ai le eleele o lona uiga e manao mia le agaga paia o le atua e mafai ai o mea uma o le pese e se lau se fulu ma le tolu Iesu e alofa mai au mai ia te matou nei e tu mawai ia te matou o loa ngang sa o le alangina e le kalesia whaputonga ke siano sa mo i fale lau niu o le kalesia o lo nganu e le sunga i le whawhengainga ia pule tua tapu mana ia ma le fale tua ia rita O le a whaia se malolonga pupu le tātou polo kalame. O na toi taliu mai ai lea maulo na vaenga muni muni.
ai ese au maleli ina sauia ya ja o upo mo se le au na leli na tai ina mai le no o le tua mai le ese mai ai kupito e manino lava le tala i le o ese mai o Israelu le manu malo ma le pule o le ri me uma e manatu foi e fa pe nai tatou pe au ma le ali fe au mangalu nga uma tatou te fai i oe au le ali mai tatou o ai ese fa sanga tau mai o le pese se lau fitu se fulu le alangi na e lau fai pese ale ka le sia fa potonga ke siano sa mo i funga lei o le ngā wenga o lo tai ia e le sunga i le fa fe ngai a komisi sa moeli ma le faletua ia mesi Oh
o le na lofa mai ia te au. O nisi o upo le apostolo Paulo I lana tusi ia Galatia, a o ia tau tino lona ola ofo ina mo lona ali. O lona winga I le manatu o le apostolo. O le alofa, o le alofa, o le alofa o le ri ua siri langa lea. O le langona lea, o lo ta oto I le pese e tonu se lau fitu sifulu. O lo langi ina e le kalesia whapotonga ke sianu sa mo I songi. O le aso so ai. O le kalesia I songi o lo nganu ai le sunga I whawhianga inga I alau pama Solomona ma le wharitua.
atua e siri ese lava o ia. O le atua alofa. O lona paolo e manu iai tātou. O ia o tātou sosoani siri taimi umai ala i whātasi mai o lona nganga sā. O le atua o le alofa mai a te tātou. Whaila o lea. Ia tātou ti ai le fefe a ia fifi le mu. Au wā e mauti noa. O ngelu mai lunga. E fe sosoani mai. O lou manu ma whala. Le ola e ola ai. O le awha i ue re ka le sia whapotu tonga ke usiano sa mohi sa ta puala le polokala. I navi vi ia. I le pese lua se lau lua sifuru manifitu. O le susunu ngā i le toi ina o le komiti o matau putau le au whai ngā luenga ia ai le pata le uta. Ma le whaletua ia no whanga. O lo ta ina le ngā luenga. Le pai ae mau alunga o Samoa I lau whaafonga ma le mai moa. O le tātou polo kalame le nā. I nā vivi ia. Mo le nei fo ia sasa. I nā vivi ia I le atua. E momoli le whaaftai le sunga I toi ina. Ma pa ia o whaafia ngainga whale tua maulotu. O au whai pese whiriwhiria mo le tātou polo kalame mo le nei asa. Tau ia ia tupu pea. Le fia e whaivi inga I le atua. Whaaftai le matanga wenga soifo malolo ina I la tau foi pito la au. A wale langolongo ina o vi inga o le atua. Ia whamanuia le atua I whaiva matofi o whiriwhiria ia I le soifo. O toe upu o le awauna. O le tangata e se lava. O upu foi e whaire ngātai whale poto le tautai e se le atu iama.
o se ma whale tonu o le whātau waa e matua atu i nā mangalo ai se tau mawhai ia tu mau le atua lo na lava viinga nei se ia o i le whaamamaula amen.
Ia e, toi ia